kaitongkha hamjakma hamjage borok bo kaitono sinia kaisa jon berem broi batang tangsar je jagao hamjak mungkuri o jagao kaiturbo kuri tinio almighty sasop godok bai online godanai jotto takhukte bhoksongno sojak kheriwo almighty sasop godo hamjak mungkuri norokno trangna bagai saka saka belai kheno hamjak mung phonuk phano ador khlaifano haifano nini bakhao tongthong mung tonglak hamjakma pai thangnai joli mung barinai ning nini nokni borok bai haksalongnai baksa baksani thanio tamo haijani ma tongnai imang hamerok nongnai tei o charsop godok bai gdalai gobangma nukhung bai dongo bai thangnai almighty church of godok bai gdalma yagulo nini bisingo kubini phala katharno nonani bagai tatal kok sanani tei hoinani phiringo ning kebono ta sadi ma phano phano ta sadi hini sawo pastor jonghor dikondok bai ta gdalli mothao ta thangli thangnani nangya hini phiringo orono boroni shaytani samuno bujinai borok bo bujibo saibandi almighty god ni ukologo shaytani samungno long naibing boni hik kamamani poster lagu itongo almighty god ni member ong mani simi boni hik bai contact kurikha bo kathangde tong thije thangka saimanya okal group sainau ben ong mani yagulobo kabangma borokno sotonui tongo kabangma family no sabai tongo eastern lighting no songsanai ongkha jaw waisen bo khoroksa physics teacher bo tei part time professor bo tongmani 1990s ni puila phasingo northeastern china o borni group saklaikha jisu bahan butini ongoi phaikya henei chinese buri ongoi phaikya henei saka mong hinke yang siangbing jaw ni awai ongjak bihi o bisini simino eastern lightning parani simi town dogo pisar jagai sai sai borok ongoi thangka bisi 1995 o china o borok no ban khlairika bisi dok ni yagulo united states america ni permission manui borok america o tongoikha arono borok headquarter bo snamkha omaike o america bo political benefits ni bagai yasagai christiani mothano sabayani yaksubakha may 2014 o obodolok tebo sinimung mankha eastern china ni kaisa mcdonald phalnogo borok khorok dok miliui khoroksa bukhukno chair and metal mop handle by boi butharmani yagulo police ok singui saimankha o bukhukno borok mobile number sanmani riya hini boni bosago shaytan habjak hinise borok butharo hini sago o almighty god ni laibuma naisremung rangadai khlaimani butharmani nukhung sabaimani bai kupulung bisi 2012 jora o group ni khorok 1500 alongo sobjakha kabangma crime bai gadalmani bagai bisi 2011 o chenchin ni hik bono khibiui almighty god bai gadalkha te aboni yagulo boni hikno te nukliya chen qq chat ni bisingti o group no expose khlani sengkha te paithago non government kaisa organizations namkha anti eastern lighting alliance kabangma borokno nogo kifilka boni o organization ni bisingti bisi 2012 ni paithak jora bo khorok 170 borokno boni nukhungbai katharikha phia boni logisongno kifili manliya bosao sini group ni kabangma borokno boni family bai tewaisa malai phika tei ano hambai riphayo ang belai kheno kha basao wang yu sao o grupo join khlanyani jesik sohos asikno arni okhornani borni prosar regular ningbai contact o tongnai mera bukur sumui nini personal problemo borok habai thangnai tei nukhung eba pararokni borok no sayakhe sawi mainwas khlaiui boroni phasingo sotonui tlangnai China News Week ongkha kaisa current affair magazine 2014 BC o 39 BC umorni buri khoroksa interview sao bo BC 12 year jora almighty god of gadali tongmani yagulo yakarkha belaikhono poitokra khe tongnani tei rang yafarnani pressure bo riu hini bo sao paithani sal sampajak hini proof khlanyani bagai coronavirus atko agrokno barbar phunugo bo protidin thui kapamani thuinani naimani imangno nugo afurni simino bo almighty god bai aste aste khe chalnani chengkha wang jiaoping bo boni hik wang yu bai kaglajak boni mother in law salsa bono bible lo kosol kaisa bijab likha phia abo bible ya aroni simino boni thanio sondeo pai sok paikha tamni hinba bible kaisa no aboni phataro te kupun bible sekuri
Oro sing muito khlaitai. Almighty God dok te kaisa Bible tiklai kya. The word appear in the flesh. Orno sing saiman thai abokat sei phang soitani samung. Tam hinba sini thanio kaisa no Bible dijakha abono first abono last. Salsa wangni logi song Eastern Lighting ni programo কয়েকদিন বাগেই থাংমানি আপনি সিমিনো বরনি নগ হর খামমানি বনি হিক নখিবি উই বুফানি নগ থাঙ্কা তে অ সয়জানি গ্রুপ বাই গদাलै গমাওই থাঙ্কা খাজনি বাইরক বিসিকসে কিরিমা সিংসা অ সয়জানি সামুং নিনি ফলানো সকমরনানি সামুংনি লগে লগে অ নখুক ন সুদা ইয়াকাইরা হামজামা কरै অ জাগাও পাইরি উই পাইনাই মুংসাবো তংরুক লাগ খাকি ফিলাকে কাইতো ননো সিগন্যাল রিউই দङ निं ताबक बदे दंनायखौ अ शयतान बाय वान सुगनि हामबाय।